Shalom Amang Inang. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Tapuji Tuhatta marende mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Dunga di bapotohon ibana tuho, ale jolma, manang ahana denggan, jala manang ahana niluluan ni Jehovah sianho, imana mangulahon uhum sambing, dohot holong ni roha di habasaon, jalamar pangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. Martang yang maita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung, mauliate ma rohanami tuho, ala di jauho hami tu pakirimon di hanguluan saleleng nilelenga. Sailehon matondim tu rohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami akan di banua ginjangi. Pargogoi mahami manaluhon saluhut, na naing mangabat hami tuhas sonangan. Say pagganda hapor seaon, pakirimon, dohot pamopomon ni rohanami, asa monang hami rodi ujungna, lau manjalo tupali hami di jolom, alani anakmu, Tuhan Yesus si pangolui. Amen.
pangihon ma patik ni debata, ima sian patik parjolo, sahat tu patik paupaton. Patik parjolo, au do jahoba debatam, nina debatata, dang jadi marakupau, baenonmu debatam. Patik paduahon, dang jani ganonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, yang go tunggabe si sombaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ayo nahum na dosogot, akan namar sineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadihon ari minggui, dinono mari maula hamu nasa siulaonmu, alai yang go ari papituhoni, ari paradianan ni jahoba debatam doi, dang jadi homangula anggo dinasa dari manang anakmu, pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi sudut patoluhot, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe namang ebati hutam. Ai dinono mari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni, di baeni do umbaen na di pasu-pasu debata jahoba, ari paradian nai, jala di parbadiai. Ido patikna, rap maita mangido gogo, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami, mangulaon na hombar tu patikmi. Amen. Marede hita. Lampero
tatopotima dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Ginjang, hodona patupahon hasesan di dosa di hami halak na dangolon, marhite anak haholongan ni roham. Say asima roham di hami, akan mangarsakon dosa nami. Say sahapi matu bagasan rohadami, hasesaan ni dosa nami. Lehon matu hami tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor sehaon, lao manggotapon nasa dosa, dohot roha portibion. Asa upas hat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu, jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan di dosa. Songonondo hata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau hamu akan aloja jalana sorat, upasonang pehamu, buat hamu ma augak kutu hamu, guruhon hamu ma sianau, aina lambok doro au jalana serep maroha, asa dapotan hasonangan tondimuna, ai lambok do augaku, jalan yang do dohot nahu papor sanhon, hasangapon ma di debata na di Ginjang. Amen.
Tatangihon mahatani debata turpuk epistel di ari mingguon imana tarsurat sian Efesus onom ayat 21 sahattu ayat 24 tajaha mamar sikat sori di ayat 24 rap mahita manjaha alai paboaon ni tikikus do tuhamu saluhut nai asa dibotohamu namasa diau rodi ulaoku ai ibana dodongan nahina holongan jala parhobas haposan di bagasan Tuhani. Dame madia kadongan dohot holong niroha rapon hapor seaon sian debata amai nang sian Tuhan Yesus Kristusi. Asini rohai ma mandongani saluhut akan namarsi hohot maka holongi Tuhata Yesus Kristusi. Ido sahatna martua do akan natu pangihon hatani debata jalana upepsa. Amen. Tidakon mahapor seautai songon naina tidakon didongata sahapor seaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinibuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia andorang so habubuhan ido tuhata natu maon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang natua tuan watoru dung ditanom namulak mangolu di ari patoluhon nama naik tu surgo laun dul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo naso atu dosani disima ibana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate dohot dihangoluan nasora sudah. Amin.
Tapi kemajo suara ni titing nama ragam di Huriata HKBP Cipta Damai Minggu tanggal 10 Juli 2025. Warni minggu do topi ni minggu. Warni minggu ta sadarion ima minggu paupaton dung trinitasis. Hasi tulu sedau ni debata do topi ni minggu maka holongi debata jala manangihon suarana. Pilihan bulanan di minggu sadarion pasak pilihan bulanan dohita tu bulan Juli 2025 tapasak ma pilihan tai tujulu di bagasan las ni roha songon dalata madok muliate tu debata pangebation ni huria di hari Sabtu doho minggu tanggal 12 10 Juli 2025 sadarion borhak do punguan ama Huriata mengebati Huria HKBP Sidihoni Resort Rongkur Nihuta Samosir Nani uluhon ni Pangula Nago Tiki Tuata mana masuk-masuk pengebati oni jala diramoti nang di perdalanan sahab mulak tu Huriata on. Pesta perak 25 tahun HKBP Rogate. Di hari Minggu sadarion patupa pesta perak 25 tahun do Huria KIP Rogate, Resort Rogate, songon manggohi gokon na rotu Huriata, borhak do punguan kor inabeta madohoti pestai, songon utusan sian Huriata. Minggu ceria sikola minggu. Di minggu sadarion di pukul 10 manang 2 botari di Patupa do minggu ceria tu yanak kota sikola minggu maringanan di Garia tahun. Pinangido matuak kanatoras ni sikola minggu asa tato soima yanak kotai rotu minggu ceriai. Titing neng barbagas, titing paduahon. Neng majalo pasu-pasu parbogaso ma ima Gordon pran tornado sinambela sarjana sain anak ni amata situa Albert sinambela tubuh ni inata rotua boru manik alamat Pasar Baru Tanjung Ledong ruas ni HKBP Immanuel Resort Tanjung Ledong distrik 10 Tolu asahan Labuan Batu doho Orwana Maria Patricia boru hutabalian boru ni amata Sotar fi Nelson hutabalian nahinan tubuh ni nata Juliati boru genting alamat Jalan Karya Lingkungan 2 Cinta Damai ruas ni HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai sektor 2 Pamasuk-masuk ini di Patupa di hari Jumat 10 Juli 2025 di HKBP Immanuel Resort Ledong. Titing paduahon, naing majalo pamasuk-masukan parbugason ma Julius Ospaldo Naibaho, anak ni amata Maradu Maruli ha Naibaho, tubuh ni inata Mariati Bursitorus, alamat Jalan Sunggal nomor 3 A, ruas ni HKBP Tapian Nauli, Resort Tapian Nauli, Medan Sunggal, Dohot Orwana, Putri Teresia Boru Lubang Gaul, Boru Niamata Manaik Lubang Gaul, Tubuh ni Inata Deliana Borsitopul, alamat Gang Sekata nomor 6 D, ruas ni HKBP Cipta Damai, Resort Cipta Damai, sektor Walu, pamasuk-masuk ini di Patupa di hari Jumat 10 Juli 2025 di HKBP Tapian Dauli Resort Tapian Dauli Medan Sunggal. Napapituhon gabe ruas nagok mamukka minggu sadarion nunga gabe ruas nagok di Huriata ima keluarga ini nata hot maida boru butar-butar dohot tolu halak anak kon nasida dung gabe ruas parguru nasida salelengon tinggal nasida nuaing ima di Jalan Gaperta Gang Baru sektor Tolu. Pendaftaran Parguru Malua. Nunga dibuka Huriata pendaftaran tu Parguru Malua tahun persiajaran 2025-2026 ya akan nagabe syarat pendaftaran ima ruas ni Huria KIP Cipta Damai Jalan Babuan surat pengantar sian situa sektor. Naung marumus 5 tahun manang kalasada SMA sederajat. Pasahat fotokopi surat padidion dohot fotokopi akte lahir tuakka yanakon nanaing masih ajar sidi di HKBP Cipta Damai sian ruas ni HKBP
naso HKBP Cita Dame asa mabuan surat perhuriaon sian huria habor tahatanna jalaboi di pasatu sekretariat ni huriatta. Soso taringot tu celengan aik satedek. Hobar tu program ni huriatta laho papunguhon celengan aik satedek di sosohom matuhita sude parhalado doho ruas ni huria. Asa taingot matotong pasahaton hamulatian ni rohatta marhite celengan aik satedek naung adong dihita di bagasan hibul doho las ni rohatta. Kunjungan gerejawi punguan ina HKBP Maranatha. Di hari Minggu na naingro 20 Juli 2025 di sakabi punguan ina HKBP Maranatha resort Cinta Damai do patupahon kunjungan gerejawi tuhuriat tahun dalam nasida mangido panupahion di ulaon pembangunan ni Huria Maranatha dalam mangido panupahiot tai markor manasida duksidung parmingguan pukul 8 doho pukul 10 laos dibuat nasida do bajar situ horata las marohatta manuhor dohot manupahi sakap nasidai. Sumbangan bunga altar di mingguta sadarion ima sian keluarga Sirus Gultum inatai Megawati Bursilalahi sian seto saplusada. Moliate ma di pasahat huriatta tu na pasahaton sumbangan bunga altar. Parhalado do ruas namar sait manang pemulihan ima napal jolo Juni Kelara borusi pahutar pemulihan di Jabu sian sektor sada. Monang situ morang perawatan di rumah sakit Bina Kasih sian sektor tolu. Nomor tolu Rik Nando Sihobing pemulihan di Jabu sian sektor 12 sian giat matumibu nasida marhai pason boy raphita marpungu di huriaon. Na pasaplu toluhon ima majaha surat sian kantor pusat HKBP. Huria hak Kristen Batak Protestan warta gereja perihal tentang Universitas HKBP Nomensen kepada seluruh jemaat HKBP dan Ibu Preses dan Pendeta Resort di tempat. Damai sejahtera dan kasih karunia Yesus Kristus Raja Gereja menyertai kita semua. Kita bersyukur atas kasih dan penyertaan Kristus bagi HKBP hingga saat ini sejalan dengan visi menjadi berkat bagi dunia. HKBP terus melakukan transformasi termasuk dalam bidang pendidikan. HKBP berkomitmen mendidik jemaat agar menjadi anak-anak Allah dan warga negara yang baik, serta memulihkan harkat orang kecil melalui pendidikan. Hal ini sejalan dengan asta-cita Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia tentang pembangunan sumber daya manusia. Dalam semangat ini HKBP memiliki Universitas HKBP Nomensen yang berdiri sejak 7 Oktober 1954. Kini terdiri dari Universitas HKBP Nomensen Medan 10 fakultas, 34 prodi dan pasca sarjana. Dan Universitas HKBP Nomensen Pematang Siantar 3 fakultas, 16 prodi. Beberapa program studi termasuk pendidikan dan profesi dokter telah terakreditasi unggul, menjadikan Universitas HKBP Nomensen salah satu universitas swasta terbaik di Sumatera Utara. Universitas HKBP Nomensen adalah bagian dari pelayan HKBP untuk memajukan pendidikan. Sehubungan dengan itu, kami mengimbau seluruh jemaat untuk mendukung pengembangannya secara moral dan material, serta mengajak anak-anak kita melanjutkan pendidikan tinggi di Universitas HKBP Nomensen Medan atau di Siantar. Universitas HKBP Nomensen menyediakan beasiswa bagi anak kurang mampu dan berprestasi. Informasi tentang Universitas HKBP Nomensen bisa diakses di website universitaskbpnomensen.id dan selanjutnya. Demikian
kami sampaikan surat ini atas perhatian dan dukungan seluruh warga jemaat. Kami ucapkan terima kasih. Pro Deo et Patria, Huria HKIP, Huria Kristen Batak Protestan, Epolus HKIP, Pendeta Dr. Victor Tinambunan, Master Sains Teknologi. Songonima surat naro, tauduti manguse titing namasa, selamat ulang tahun. Sudah perhalado dohot ruas ni Huria KIP Citadame Resort Citadame pasatun selamat ulang tahun. Hatu tubuh dohot parboga somma tuhamu saluhut perhalado dohot ruas ni Huria. Nama ulang tahun mulai tanggal 7 Juli 2025 saat 10 Juli 2025 sadarion saya diramoti tuhatta mahamu di leon gajang ni umur jala tuhatta ma nama masu-masu hamu marhite pasu-pasu partodion nang pardagingon diaka ulau muna godangi nama ulang tahun sadarion ima satu sadarion 10 sihala na parjolo Flora Boru Siregar tanggal lahir 7 Juli 1940 umur 77 tahun sian sektor opat na pasapuluh siahon Kenesia Carlisa Tampu Bolon tanggal lahir 10 Juli 2021 umur 4 tahun sian sektor opat. Saya diramoti tuhatta mahamu di leo gajang ni umur dohot di pasu-pasu ma hamu diakka ulam muna hatani tuhatta nama dok di pesalmen ono plutolu ayat walu ai horo majadi pangurupio diau jala tarbain ahu marulupolop di linggoman ni habokku olat ni dong saha na ima turpuk namasa dihita titing namasa diuriatta mulate madi hutuhatta mulate madi hita salutna mulate Marende mahita huhut papungu pilihan. Yesus, oh,
bata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate dohok pikiran mu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta pinasahak matuhamu saluhut na selama hari Minggu marita saluhut na. Horas madihita. Hatani debata trupuk jamita di minggu tasaderion di minggu paupat tondung Trinitatis 10 Juli 2025 tersurat sian 5 Musa biddu 30 ayat 15 sahat 20 5 Musa biddu 30 ayat 15 sahat 20 songoron mahatani debata payutamu ma di bagasan rohamu nabi. Idama nunga hupapilit totuho saderion hangoluat dohot hatuaun hamatian dohot hamaguan au matutuman dokko saderion ikon haholonganmu jauh bade batam jalan marparange dia kadalanna huhut mangaradu tiak kapatikna akka aturanna dohot uhumna asa pangoluon na ho jala patoropon na ho pasu-pasuan ni jauh bede batappo di tano sitopoton munuaing bahen partalianmu alitung sura marbalik roham dang oloho manangihon lam oloho elailaon marsom betuak kadebata sileban dohot mangulu yakai napabotokyan maaw tuhamu saderion ikon bago situtu hamu jaladang tagamon lilik kamu mangulu di tano sitopotonmu dung taripar Jordan bahen partalianmu jowok kumasaderion langit dohot tano gabe sitid dangiku dopak kamu pabuanaung hupapilit totuhamu hangoluat dohot hamatean pasu-pasu dohot toru-toru di baheni pilit mahangoluani asa mangolu hodohok pinoparmu sogot asa haholonganmu jauh bade batam jalatangi hononmu suarana jala marsilohot roham tu ibana ai ibana hangoluan muhian dohot na pagijang umurmu asa tok-toko maringan di tano nang niwarihon ni jauh bahian tuak ka opum tu si Abraham si Ishak dohot si Jacob nang lehononna tu nasida ido ianggo sahatna hamunak kadamang dainang doa kadongan nang hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus ganup ari ganup tiki hita dilean sada tawaran na ikon si pilitota nang ikon tabain haputusan paring waktu si neng marminggu jam 3 mati si pilitot de bejuahan nama nang dipakai sederion si pilitot dui habis mingguan manganaha mahita pilihan dui dot akalan na asing na akad pilihan dia ka naposo bulung nang aka netwe-twe pe-ulo do songoni dung sae sikolaon jurusan dia ma na dipilit pilihan dui dung sidung na kuliaon ngamat orbang ngamat oras parumain dia nama si piliton dot hela dia nama si piliton ganup ari setiap hari yang manginang setiap waktu kita ditawari dengan berbagai pilihan persoalannya adalah pilihan idang sei terus mabain denggan manang mabain nasodenggan ulo nama misalnya pilihan denggan dok kala tuyani ma au marminggu nak kinca monom bagi contoh nak sangai boy ma au parsidohot mangula akka partangyangan dok kalan nasing na contoh ali adong musi pilihan na sodinggan akamanginang contoh na marhite selera habis marminggu siangon mangalang panggang zoiba do arsik baby do akka baby goreng do kalan nasing na hapi to puma nako kolesterol marsahit pilihan salah alania manginang pilihan dang seibui terus mampen hita dengan positif seadong dotong na negatif do akalan nasing na itu pilihan sesuai selera manginang hombar tu selera hombar tu emosional ale sadarion amanginang merhite turpu jami tahun disungguli do tuita saluhut na asa mamilit songan pamiliton ni bangsa Israel daidokon ni si Musa pilih masa darion hangoluat do manang hamatean
hatuaud do manang hamaguan. Amang inang, yakin doau 100%. Au sura disukut tuhita pilihani mungkin tapilit hanguluan mania namang. Unang mahamatian. Hatuaun mania namang. Unang mahamaguan. Ido situhuna. Seido dipangido jolma. Persoalannya adalah pilihan itu pamilih totai olodotong tatolak ta persuade pamilih toni. Dang dohok denggan. Alani pemilihan misi Musa manginang. Musa memberitahu kepada Israel dipabuat tu bangsa Israel dan alani selera satokin pilitonmu debata sogot disobahoa kagana-ganaan dang songoni. Pilihan harus berdasarkan kesadaran. Pilit hanguluad do manang hamatian. Ikonido alaboha taboto do hina takang ni bangsa Israel. Taboto do manginang takang bangsa on. Di Mesir pe alani hina takang nasida do. Alani adorang borhak nasida tu tano kanaani. Adorang bongok nasida tu tano na pinar bagai-bagai. Dipaingot si Musa manasida ala boha. Ala olo nasida di ela-ela. Ala olo nasida manimbil sian hata di debata. Olo nasida manom bagana-ganaan. Alani ido dipaingot si Musa. Pilit ma. Pilit. Sampai ido ko si Musa matu nasida. Pilit mahangoluani. Sai pilit ay dokon manaung denggani ido asa mangulu homu sedo ho pinoparmu sogut ahado sian sip ahado nabu dapot tasiania manginang ternyata pemilihan ta manginang pilitota bukan hanya berlaku hari ini ale buido tu masa depan buido tu masa depan tu pinoparta sogut amanginang si Musa di boto ibana do dang boy ibana bongot tu tano kanaan. Alani idi paingo ibana do bangso Israel. Pilit. Dipilit nasida mahanguluan. Dung jupang man nasida do si Joshua. Didoko si Joshua do muse sahalinay tu bangso Israel. Adorang bongot nasida tu tano kanaani. Ale Israel. Pilik mak. Sobaum mudo debata sileban debatan yak ka opum na jolo di Misiri manang sobaum mudo debata Jahoba alai nen nasi Joshua alai odo ayat na sa itaingot terus alai anggoau do ngaku sejabu iko Jahoba do oluan nami Joshua deh pedua halion dipengok si Joshua dungi di dokon halakima si tok katuan nami iko Jahoba do oluan nami di boto hamudu kan aha ujungna bongok do Israel itu tanah Kanaan daung nya dipaingok di sono ham pilit hatua do manang hamaguan ternyata takang ujungna takang do halaki bongok do halaki tanah Kanaan daung hola dua do Joshua do hop Kaleb maneng do honok ko manginang sian nama sai songonakin na hudok koni ahana tapili nuaing bukan selera manginang memilih Tuhani dan selera mulut tabu hilalaonmu moliate ma Tuhan ale molorosi taunoni alania kaparsahiton alania kasih haporsuhon dungi lau mahu tu akan napis terdang songoni memilit ahana pilit to sedarion prinsipil do alana taringok Tuhan ngoluat tado alani pilik ma asa mertua hodo pinopar musugut songona jojo udokoni amanginang molo diulahodo nadinggan diulahodo nadinggan sadarion mungkin dang dapok mu balosna nuaing aleboy do haduan pinoparmu anakonmu haduan makilala parbuini haburjuonmu salerik kumbangulo boydo ale sebalik na pesongoni do amanginang molo di baik kodo na jahat kalau engkau membuat yang jahat mungkin kau tak dapat balasan apa-apa mungkin dangadong nama murukiho mungkin dangadong nama ngebetiho sonang roham mabed dosa sonak ko pahata-hata jolma ingot mungkin hodang majalo balosna aleboy do geleng mumangai ala ni hajahaton nabi nahem munuai
Alana ahana dipilih to marpangotak do to kapinopar musogo. Odo hatani dibatai. Alani molo tapili do di bagasa sadarion hanguluan. Ahano neng siulo hanotta. Ahano tapili amangin hanguluan do manang hamatian. Songon naso serius ang mga lusi. Hanguluan do manang hamatian. Hanguluan. Molo hanguluan do pili tomu unang osebe. Unang ose. Molo tapili hanguluan dua siulo hanotta. Na parjolo haholongi madebatan. Haholongi madebatan. Amanginang si murah hitamat dok holong rohakku di debata ala holong rohana dia. Dungi marid di mahita haholongi hogogoku. Iru. Si tadi masungoni. Ale satokin manibil hita doa kalan nasing nak dang songoni. Alani inakin epistel natajahan nakin didokot do marsihohot makkaholongi debata sian kata n aptarsia namar lapatan kasih yang tidak binasa. Dang boy satokin bukan karena emosional dang songon namar halet dang boy. Olo do akan namar halet songoni tokkan. Olo do songoni. I love you nina. I love you. Citaku, sayangku, dokalan nasing na. Boy do. Laut akan ku seberangi, gunung akan ku tempuh, HP orang nona pacat lari. Langsung nih holong tu di bata. Ku surat namamu di pasir, hilang dimakan air laut. Ku surat namamu di langit, hilang terbawa angin. Ku surat namamu di jantungku, jadi kena serangan jantung aku. Dang songoni, dang boy. Ikon takas doha holonganmu di bata. Dang boy satokin, dang boy. Ikon ingotonmu do warna, do takas do tinggan. Adong do songoni cerita. Akan itu ngamar pahopu umurna 70 tahun 80 tahun ganup pajupang ganup adung persauran nasi manjo sayang ngene tuon 70 tahun sayang ro mana posoon nak ena posoon isuk kumat opung doli opung esongon na mesraho dung metuon seijo horo pung boru sayang nin apalahani soboy songoni roma pung duline pung neidok kom songonon toy mak hujo do sayang ala soingok do warna ninna na soingok do warna ise na soingok do panggoran na ise asa nang aci rohana tuwe hujo mas sayang ninna arong no songoni belegi akan marhalle peulo songoni iro adong ma dua halak namar halet pajupang lau mahalak itu kebun binatang dungi Roma si bawawon dirokom matu anak boruon tung sohuluas ho dia gua rasak gitu ikon hujaga doho terus holokian rohaku martibakon sudiak kan adong di portibion nah holongan rohaku tuh ho itu iko hupasahak do sudi guguk tuh ho Hape topu mana naso masa keluar masian hurungan harimau. Adong harimau keluar. Pitor merika ma bawawon mertebuni anggo boru-borui pingsan. Dungi Roma harimauon dianggo mak dianggo. Kirana dianggo songoni. Saya di bereng-bereng bawawon mesin ada huhuk mebiar marhua ma harimauon diripu do deng dialang hape orang dianggo. Dung mapurus ma harimauon Roma bawai. Sayang, aku tadi mencari bantuan. Hulului do pangurupion, dang dapot tu deba, dang dapot tu. Khawatir hian au tuho, khawatir. Dapola boha kan, dapola boha. Alin laki sehu bereng doho hirana dianggo harimoi, hirana makata hatai hamu. Ayo dokon, imadah di dokon harimoi do tuau, dang terpakai halek mi blokom meh minna. Ima. Jadi makata itaringot tu sidang boy.
Dang boy molom yang holong do roham di debata patudu do denggang. Patudu dakkolan ikon tampilan sia jolo manginang minggu nasal puhudok kodo di jamualu. Ala taringok tu silang ibana. Ay molo say di baik kodo kalung silang bison. Ali say di baik kodo na jahat dang adong lapatan na doho may som biating munuang adong do silang dang adong lapatan ni say marid di ho gugu do kalan na sing na taringok tu di bata ali say di baik kodo na jahat dang adong lapatan ni ketika engkau sudah memilih Allah dan engkau mengasihinya hiduplah dengan caranya dang boy lomo-lomot ta ido diri tarip wa manginang boy tagabusi de bata dang boy la paubaon musu de dirin dang boy gabusanmu de bata dang boy ido adong do nuai nga manginang guarna teknologion filter Photoshop boy paubahon ate guarnion igungon sian na pesek gay mancung adong do na paubahon misal na ubut na pedek gabi gajang sian na sipit gabi songonon adong do songon ima maksudna ay adong do sipit deba ido adong do songon sipit ido adong do ale olo do labe lupa deba adong do musay jolma ala na birong imana edang birong tehe unang hitam manis magwaron edang nukid do honong birong galot deba hitam manis ido ale edong do jolma na deba asa neng botar na masudion ale rukung na birong gitu lupa rukung na birong tong dang diubah ale di debata dang boy manginang dang boy di debata ikon haholongan mo do kubayan ma analogi singkat manginang taringot tu buasa ikon haholongan mo debata terlumobi di bagasan ngolum amanginang ada tujuan mu mardongan saribe namudum dohamu dang delusi asing dang delusi namudum do tahe ada tujuan mu mardongan saribe anak ido nimu ido kan asa tabe pinopar torop ido kan anak ale suku-sukuku molo sodong dak danak boha pasirangonmu kan ido dengan do tujuanmu anak iya ale idang ni nomor sada pajong jokon harajaon ni debata dang nai tikitar pasu-pasu hamu marhiti pedita jolo di suku do tu hamu ale dokko majo rokki simamora una yang jo guarmuna jo guarhuma jo ale rokki simamora olo do makka holongi ibana sian nasa roham do sian nasa gogom sada peduehun olo doho mengaju di hagaleonna tu pahumurang ibana ido bah dia lusi ido contoh ido atiak kainang holong doroham dia mata enang mebelu bedo sudina roh aku dang dia lusi setebi nadong dotong holong dorohamuna dia mata muna serius samu ido mulai hati mada adong do hurang naina adong do hurang nia mata adong boha gation mui daung dah tukar tabet dang bui atiak kamang holong doroham di nata songon na borata mangalusi holong doroham di nata di nata ma holong dokan serius samu serius sia ido dah adong do hurang ni nata gok ido dah edang bui deh lak manang bohape ikon haholongan mudo di hahurangan ni ibana ikon haholongan mudo ay ngai dokon
So sinirang ni hamatian, ikon na jual-jual mo do. Ikon ido. Dang boy daw. Ayang gogodang pehurang na, misal na ala ni remeng na. Beto, mahalas, son ma. Ado honon. Omak kudo bapakku pesongon ido. Di julu nami, olo nomor beda. HP saya masuk kamar, sugut pagi ini. Denggan, asik kalakon. Enak. Bos sampe kelamu. Toh udah koda. Lapatan na dihangulun nesida do. Unang sanga mitok mata niari sojolo mebun rimas. Ido dah. Boy doh merbeda. Boy doh ribut bisa. Hanguluho mahatana patik na uhumna. Ikon ajuo-juon mudo di hagaleon na. Atiak kamang. Nikmati maremeng na dah. Nikmati ma. Bahenon deh. Atiak kainang. Sada poda ditikim manjodo pasu-pasu padungan saripeon. Tungso jadi homa hilolong manang paulakon muninda. Tungso jadi dah. Lak manang boha amat tami. Amat temen. Unang paulak. Unang dokono mutu Tuhani. Tuhan. 20 tahun Tuhan upah tahun do amat takut Tuhan. Saya marsiak bagi saya marsiak bagi. Lomo-lomo na Tuhan. Ala nasiak kodo hujalo Tuhan. Nuaing hupaulak matuho Tuhan dah. Dang songoni. Ikon haholongan mudo ibana. Lak manang bohapi. Idu makai dok mengulahon patikna, uhumna, aturanna. Ula. Ima patik nakin. Ima uhum. Idu makai di dok do di Filipi 2 ayat 12. Ulahok kamu mahaluon muna mardongan biar dohok lomos niroha. Biar lakukan keselamatanmu dengan takut. Takut sama siapa? Sama Tuhan amanginang. Dilehot do gogo tuho, dilehot do gelengmu, alesori na tiho do enggan, takutlah sama Tuhan. Dan takut tupat ditarok kita. Takutlah pada Tuhan yang memberi kau kehidupan. Lomos, biar do lomos gentar tuise tu Tuhani. Ala boha satokit do bui buatonna, satokit bui do lehonon na tuho. Ala ni moloneng haholongan mu di bata, tunjukkanlah. Petudu mamang inang, petudu. Unang pola di ide zolma. Nang pola di ide zolma. Adong donuai ngamang inang, ala ni hamejuan ni medsoson, kemajuan ni media sosialon, olo dosongoni. Molo di Facebook hirana harmonis. Tebudu na berkeluargaon. Hidup. Digadeng amat tay. Hidup. Cintaku selamanya ninna dah ninna. Happy di jebu di paltari. Ribut dang boy songoni. Marminggu. Ya dong do jol maun marmingguan non say marpoto di joloon. Manang marpoto di luar. Cekrek. Kami sudah gereja. Jauh besi parmahanau. Dak kurangan mana nga luar biasa pasu-pasu ni debata belu sian na masuk sahat na mula oleh namurup po di gerejaon holan namurum apakah kemudian holan na pataridahon songoni dang boy songoni tunjukkan bahwa memang engkau menghidupi itu amanginang patudu jadi enggak selera tak kurang selerai betul-betul dihangulu hokkodo amanginang mungkin di boto hamudo dong cerita di 3 minggu nasalpu di Sukabumi lupau di Cidahu Dogowarna na rumah retret disegai dirusak oleh intoleran dirusak dipaturun silang tai disegai sudena dong dijabui dungi dung yang ditakut polisi Roma akka intoleransi mandok kami salah paham ninda kami salah paham hidup banyak kau kamu jo ngasih gajabu mental dana nga hancur salah paham muse ninda namampen hacik muse ro muse staff ni menteri HAM staff do dang menteri dang sipigay naman dokon hak semestap na do demi menjaga keamanan dan kedamaian maka penahanan para tersangka ditangguhkan.
hirana dilindungi. Alik dan rikoti itu belum seberapa penting sebenarnya. Yang paling penting begini Amang Inang. Dung di boto si Dedi Mulia di Gubernur Jawa Barat nama saya di Leon si Dedi Mulia di 100 juta. Tuna puna rumah retreti di Leon. Ai boto hamudo tu dia dipakai bana, dia tidak memakai itu untuk memperbaiki rumah itu, tapi dia malah memberikan lagi uang itu untuk pembangunan masjid. Wow, Amang Inang. Apalah au nama jahai narohaku, dang saya dia dope hapat di tauku apa? Dang saya dia dope hapat di tauku. Unang-unang au pe maul do songoni. Sudah dirusak, sudah difitnah, sudah disakiti, kemudian datang uang yang seharusnya bisa memperbaiki gedung, dia kasih sama masjid. Bah, dang saya dia dope hapat di tauku HP. Ina rohaku au pe maul do rasong ni. Alesia ni au marsia cermah terpukon. Betul-betul dihaholog di ulahuni bane do patiki. Tungso jadi do alo on munajat alo ni najat. Ima alani ulahon Mamang Inang. Satolap ni gogom haholong iba-ibana. Holong doroha Mamang Inang di debata. Songon nama ulang mengelusi. Holong doroha di debata. Holong. Petudu maha holongan mi do denggan. Ngadisi hamu celengan muna. Edang dia lusi. Ngadisi hamu celengan muna. Dang molo daong, dang dope daong, nungan ngai siamu celengan muna. Makan anggunakin mambegi hata suka bumi luar biasa. Holan disukut celengan sip sudi. Hidup. Nangek-nangek mai si hamuda, nangek-nangek ngaliling dak kupai ngoton. Jala isi mahobbar nan yojar di rohamuna. Isi mak. Ali saya ada hupai ngot dah. Saya ada. Oleh saya ada 20 hupai ngot. Hia tarbigiau songonon. Bigiamu mada. Onma tahun P2 hun tapatu pacelengan. Ina rohaku dak kia huriau memaksa mengisi celengan. Ale tarbigiau majol mamadok. Dapola hupatu du warna isi ala nakutangnya ko donasi dia asa mubah. Ana marhua pola isi celengani. Lu jahu mangisi. Minna. Cobu isi. Waro ah. Minna. Ba unang isi. Dapola buah. Dang gabi muruk huria. Dah. Guarna pe ai satetek. Hidup. Iya aik satetek nautik dui. Mulo saya manetek mangalatap. Hidup. Unang. Mulo seolo ho mangisi unang gugay denganmu. Tokau dang boy. Kalana tahalasot do Mang Inang sudi. Tahalasot do. Manang otik gudang na iberek kamu do tahun nasalpu kan? Tiyo sih. Na 20.000 pe tajalo do. Tak pula masalah. Adalas ni roha do Mang Inang. Unang sungon. Ido makahulungi di mata. Imana perjolo. Na pero jadi na perpudi Mang Inang. Manangihon suarana. Manangihon. Amang Inang, hita sahat di era na holan hita do sitangihon terus. Holan hatata. Dangulu hita membegi hatani halak. Merasa paling benar. Ikon tapaksa. Begi jo hatakon. Unang selok kumak katai. Ujung na godang maakahata. Unang-unang tang say masuk tu si pariot tau nakahata. Dok kalan nasing na. Ternyata persoalan ini Amang Inang dak kolam persoalan nuaing. Bangsa Israel sudah mengalami itu. Dan ditangihon dohot denggan. Itu maka didokon sema Israel. Dengarlah hai Israel. Ikon haholonganmu du jahu bade batam. Sian nasa roham. Sian nasa ate-atem. Dok sian nasa gugum. Dengarlah. Dengar. Itu makana adong do guarna tefilin dohot mezuzah. Tefilini Amang Inang hirana diikat di tanganon dohot mezuzah itu
bayan di abang ni pitu di gijang ni pitu hira mulu di berek kamu hata shalom di jabung jamuna asa boha asa marningot jadi na parjolo mangihot bangsa Israel marningot di bata dohot mandok sebagas nak semua satu keluarga itu betul-betul mengasihi Allah jadi kolan hata betul-betul jala diajar hoddo tuak kayanak kon geleng ido konido suara manginang alani ipeo mei ajari dohot dinggan ajari ido dang ulaw namura manginang mamemehon akan adinggan mamemehon dang ulaw namura ido saya paru kilon nami bangulan nago tiki jala mungkin paru kilon muna dua manginang songono audang merasa ngeluar biasa hubain remaja na poso bulung tak dang merasa molo denggan pehalaki tuhatte dumat bain baik kamu jo manginang 20 tolu halak do nama lua minggu nasalpu belum tentu sudah masuk tuh remaja belum tentu HP saya mangidu mamangele amang tolong jo kageleng namion tang apa paingo jo hola piga jom nama holan na PAI do holan na parjupangan di gereja do unang akan natoras nado naso palwas sondo dinggan nasa natolap di bayi namanginang ternyata ini juga jadi pergumulan kita bersama di situ persoalan nah ido awingok do adong do hatas hea do hurokon jala tersurat dui menang di dia lupa au tu magot do dana kitangis alani pangajarionmu martibak kon hodo natangis marnida halaki dak kasea ajari ikoboy do halaki dingkan ido diajari taringok tu hatang di bata di ngot tamu do pe tiki mambon terdidak kaya nakon muna manginang di ngot tamu do pe ahai dokon disukun olo doho mambuan dana kon tu parguruan yala Kristen halus dah olo doho mengajari halaki taringok tuhatan di bata olo do padat doi ajari nasi do dengkan ajari ido di atas nipit tu ni jabu dohok ditangani dingot dohok dengkan asa denggan do di paradi hotiki marsaur do akageleng munak kapinopar mu amak kamangina songo dia mahoneng manangihon hatani di bata manangihon sorani di bata anggo dangadong di paradi hotiki dohok ibana anggo hata-hatani columa gosip sanga martangiang daong setiap dia manginang olo do dakolak kamu au pe olo do songoni sipata mulu adong pangiduat ta la 10 hali hita martangiang marbiloak setewi 10 hali mula kulak martangiang ale molo tulus do sudi unang nakkan lupa pe olo do marminggu pe lupa do. Jadi mendengar manginang bukan hanya didengar masuk telinga kiri keluar telinga kanan, alai dihanguluhon diulahon. Hiado dak anak muna songoni. Ki min warhu majudah. Ki turjo gula. Iya mak nanti sambil mergem. Ki turjo gula. Olo mak nanti mergem. Kitu orjo gula, olo mak sampai 20 menit dang dituhur gulaon roma makna. Enak sudah dibagi hodo hataku. Ku dengarnya mak, tapi tanggung game ini belum selesai. Ninda. Jadi mendengar manginang dak kolan dibagi ale ikut dohot do dihanguluhon. Itu. Ala boha songon endet tanak kinani do pilih mahanguluani. Tung surasodi tangi hon hobi ai dokon manang marbalik roham
Tuhani jala oloho di ela manomba ise manomba debata silebani. Ayo kon alai ingot ma Tuha magoado Tuha mateado. Oke. Ayo kon Tuha matean do hamaguado jabarmi molo so ditangi hokkodo dengkang alani tangihon mahatana manginang paradi tikim martangi yang marsaor do ibana paradi togihon akka geleng mu martangi yang beta martangi yang merta martangi yang pinomat rapak mangat kamu rapak martangi yang sebelum modom martangi kamu ajari nasida paingot nasida hina rikot ni manangihon suara ni beta paingot di hagaleon mupe asal ma dipelit tohang uluani pasti boy doho manangihon suarana hujungi jami tahu namanginang doho sede berita mardongan poda perpudi namaon adong berita mardongan poda songonon masa do panen di Toba ujui majomur hedong majomur tahi manginang heado kamu majomur heado kan adong bisa majomur di Medanon adong do oh adong do nakku boto ba adong do oh adong bah ale mungkin do pakana te masuk tudang di Joloni Jabu daong kan dang songon di hutai kan somalna di Joloni Jabu do majomur medang majomur pakaian anggo majomur pakaian do sudah kita majomur pakaian majomur memang molo dito badi hubang dakku boto alahya do hami di baru si horbo hampir sarupa do songoni sobinoto molo ari Minggu tungina malas nyari sobinoto tungina malas nyari on paltak mata nyari luar biasa baga lau majomur debah baga doda las nyari ali molo hari Senin sahat tu hari Sabtu hirana holom ngali mohop songonima molo hari Minggu cocok kiam mak do dang binoto makanya hero hami di Siorbo songoni molo musim majomur Peter Marta hulu bidu sudah keruasi ala nama molus hami yang tupagaran asonang dida amang capen nina adong musedo nama jomur di jolu di gereja ya kok kamu so di jolu di gereja majomur HP sorong namang naman jaga ina rohaku masih sugur rohaku de bala ala sok ala watik mar Minggu usabur hon mano emenaon nerakku songoni ido alana musim panen musim majomur naotikan per Minggu naotikan sobinoto mungkin ala las nyari ibagat Senin sampai Sabtu dang adong do cerita misionaris songono namang inang ceritana sadetiki adong ma inata salah ina neng majomur di Joloni Jabuna dibuat di pahebangi mana mati keron do kalan nasingna di saburhoni mana ma emeon dungi ate bahasana di aor ate bahasa namang situn nami di aor hirana ima di aor detu siabu do masuk tu kan di aor di rana atau bahasa Indonesia awat tu si do masuk tu ate bahasa Indonesia namang situ nami di paserak ira songoni mak di aima di aor alana hira aor dotong mana ido jadi lewat ma misionarison lewat inang jolomar Minggu mahamu satokid do minggu depan hai mar Minggu amang manang na Minggu neng rope unang mainang nena misionarison mar Minggu mahamu apala satokin boy do nomba jumur muse olo amang hamu majo na mar Minggu hami di son majo toye main na rohani misionarison ido mulak may mana tu gereja hape nga makuling giring majo mar Minggu jam sia tong do datang ro mar Minggu alani las nyarion paltak ni mata nyarion mauas main tahun mauas lau may mana tu bagas Jabu membuat tes HP dituruni
adong rura lagi merdugu horbo, dua horbo merdugu. Botamu do merdugu. Ado bahasa Indonesia merdugu. Aku boto do, mau lihat bahasa Batak ko. Bahasa Indonesia on. Umalo do no yang bahasa Batak saya bahasa Indonesia. Merdugu mah horbo. Ala ni si merdugu saha memperduguan na saha tu gijang, saha tu alaman ni inatay. Sabur masudi emene. Sabur masudi emene ala ni perduguan ni horbo pitor lama horbo naon. Dung kaluar mainatay sian jabune diberengi mana mak ngasabur sude emene naon. Mede di pede buibana matesna tangis baibana. Marika may mana tu gereja diraport ni mana man misionarisi tuan nami mangido maaf au do mau marminggu amang inang dang neng pabiar hok kamu au dang neng pabiar ho nau daung dang neng pabiar ho daung cerita realita de misionaris ahlu nek kudok kondisi so tung gebete ding do holong mutu de bataholan alanya kapacarian muna asing do akaulaon muna asing para ditikim pajupang manangi hok katana jala pilik mahangulueni tadana asa hodinggan do pinopar musogot mangulu bisa luhutna na pinasaha ni di Batam di Bagasan ngolum amin martang yang mahita Mauliate Tuhan na basa dia sinyiroham dengan dosa luhut na panugunugum di Bagasan ngulu nami nunga marsari ngarhatam di parsoran nami Tuhan ajari hami makang nguluhoni hobbar tolomoni roham ajari hami Tuhan guhut patugu maha porsion nami laho makkahulungiho dohok manangiho nakkahatam seolo mahami manangihokko unang seholak kami si begion unak kodan hata nami naik kosaut ali olo doho haulo dohami manangihokko asa dia jari-jari ho hami songod dia dong ulu nadinggan ulu do hami mangarade tikilau mangalopit tangan martangiang manangihon hatam rap do akayanakon nami nang pinopar nami ajari hami tutu makaholongiho dakkolan ditiki narikot Tuhan ale disaliling ulu nami manang aha penamasa las nirohan nang arsape ikon hodo hutiop hami Tuhan salilik kami mangolo pasu-pasu akaruasmu nang akaparhaladom na dong dihakabi pecita damion dilas niroha do arsa niroha matutong na mga ramo tiyak kaman namin na namion terbayan na sida marlas niroha mga lugahon pardalanan ningune sida si ganupari dia katangiang sita-sita pangiduan niya manamin na namion humana patulutsoni hobar tulomo niroham dia ka na marsikola mga dulu na tongon karijo kuliah aka pinopar nami anakon nami na jonok na holang siak kami pasu-pasu amana pasu-pasu saluk na Tuhan sioloya jarcala biar midaho dia kana mangalului si rokap ni toddi mangalului parkarijuan nang managam pasu-pasu parianak konon asiroham Tuhan patulus saluhut na kapakirimon nga katangyang na saluhut na Tuhan na basa dia kananeng marsakap lahu pajongjok kon pardungan saripeon nang kapatupak kasakap na sing peli Tuhan na basa humatoktong na mga ramo tinasida saluhut na Tuhan jauh bade bata dia karuas muna songgo pakaparsahiton gali pamatang na napiak di rumah sakit di jabu nang mungkin rapdo tahami di bagas joromon asiroham pasu-pasu amanami na nami saluhut na Tuhan lehon haguguun nang patogu rohana sida babua dang tadi konon bunda sida pujung sasadasa Tuhan Jehovah di bata amanami hubua kami di bagasat tangiang saluhutna punguan ama huria natongon mangibati huria mahakabipi sidi honi dan yuluhon ni naposom pag ditaresot pasu-pasu saluhutna pardalanan nasida sahak tu namulak musean non tu hutaon tu cita damion di bagasan hahi pason pasu-pasu mumunang natongon di bagasan saderion ulaon pesta perak 25 tahun HKBP Rogate resort Rogate borhak doina beta ni huriam ni uluhon inang bebelfro di songon utusan pasu-pasu saluhutna na ni uluhon ni pimpinan ni HKBP di bagasan pertikiani asi maroham Tuhan na basa pasu-pasu saluhutna nasida diaka Tuhan saluhutna nadong gabi ruas nagok
paso-paso gabi ruas na burjo manasida. Ali Tuhan na basa dia ka program itong-atongani huriamon na disakapi hami patupahon celengan aiksat tetek dalam nami mandok mauliate ajari hami Tuhan manetekkon oti godangna akka parbuena hujalo hami siak ko Tuhan tanda huhalasok kami saluhut na pandonganionmu di bagasan ngulu nami paingot hami saluhut na makalasoni makasabab poni hobbar tulomoni roham huriam HKBP Cipta Damion ruas do akka parhaladum paso-paso saluhut na do denggan pamaret tanami peli Tuhan hupa gogopok kami matatangan mina gokhuasui dia kan nama ulang tahun Tuhan na basa ulang tahun pamasum pardongan saripeon nang hatu tubuh di bagasan samingguon hupa gogopok kami tu tangan mina gokhuasui parlas ni roha manasida mandok mauliate Tuhan na basa mangasahon Kristus Yesus Tuhan nami amin. Mari di mahita los tapasa mapiliat tasada AE PLP2 hodok pele bulanan tujolo. Ada au guru di au be
akon mapiliata alidi batama nami na di banua gijang hodo haluruan ni saluhu silihon-lihon na dinggando nasa ulibasa na mauliutus hupasaat hami masya na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho sa jalo may gabi uap na hutus di jolom paso-paso may jalar ramoti asa huparhasyak kami pilihanon pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga di huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalamu taddahami godang misilehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami mandok mauliati tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Ali amanami na di banua gijang sa pinarbedi amaguarmo say ro maharajaonmo say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sa derion hanguluan siapari sisa madosa nami songon panesa nami di dosa nidungan namardosa tuhami unak kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho di sodak ko Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodin.